Televîzyonê TRT Kurdî de bi zazakî programê Bigêr Bivîn neşir beno. Program her hefte yew şariston de derheqê kultur û tarîxê zazayon de asayîşonê rindon, sohbeto weş ono şima ver. Program eno hefte Bîngwel de bi û roj çarşembe ome ekran. Gelo şarê Bîngwel eno program senî temaşe keno? Muxabîrê TRT Kurdî Sînan Atan qehweyon de û karcayon de tayn asayîşî qeyd kerdî. Ma nê asayîşon onê ekranê şima. Bigêr û Bivîn ra yewna dor merheba. Programê ma eno hefte ome Bîngwel, ma ome Çolîg. Bigêr Bivîn ekronî TRT Kurdî de yew program o, bi zazakî neşir beno. Program her hefte yew şariston de derheqê kultur û tarîxê zazayon de asayîşî rind, sohbetî weş ono ekran. Ti îta çi dir ken, ti se ken, ti senî? Valla ez îta de pek pir nîken, ez Sakarya de roniştî, ez orada. Bigêr Bivîn ino hefte zî Bîngöl de bi. Saeto ke Bigêr Bivîn neşir bi, keyon de û bîlhessa qehweyon de şar ekron ver de hazir bi. Ino hefte meymanê program ekîba muzîkî Çolîg Şewa Mişorî bi. Birayê Rençber Azîz, Hasan Berdîbek û ombazî yi pê yew şova zaf rind zerra hemwelatîyo kerd weş. Hemwelatîyo pê keyf program temaşe kerd û dor dor zî pê çebiku şov rê îştîrak kerd. Hemwelatîyo TRT Kurdî de neşrê programo zazakî ra zaf memnun bî. Bigêr Bivîn programî her çarşemba saet 9 ma tim pawên, ma kîn vindên. Yanî zazê ma wazen ki in program binêna şima geliştirmişik, daha yaygınlaştırmışik. Ma wazen, yanî Zazaca programî daha sık vej. Her çarşembe, yanî însan ma tim yên bun mar çi akîn, Bigêr Bivîn programî akîn. Yanî talep ma ano, ma wazen daha yaygınlaşmışik. Miqat xo bin, ma bî kalı, ma Bigêr Bivîn programî rê teşekkür kên. Bigêr Bivîn programî ma her çarşamba günü çi ekîn. En programî emeği geçen Faysal. Faysal ra vacî wa tayn no gur. Zaf, zaf yemek gur, şin uğramış yemek gur çi ben. Tira vacî wa tay gur. En program wexto ma sêr, ma ailece en program devamlı sêr kên. Her çarşamba günü ma şin karşı televizyon nişen ru, özellikle en program sêr kên. En program zaf weş ma waşin. Ma qayil en program hîna şima rind kir, hîna ina miletî hîna faydalı. Ez şima pêro teşekkür ken. Îmş Çolîg zaf serd. Teber hewa yin, eşewa kî mi va e program sêr bikir. Ewnîya kanal ma çinîk. Hewa zaf yin, çanak şîyo tu eyar ya şîyo. Ez vazda ome te qehwe. Mi va ez sêr biker. Ewnîya te qehwe karabalık. Hem kes hon, em program sêr kên. Zazakî program omî te Bîngöl, te çekî miraj zaf weş ma şîyo. Ma qayîl hêga te hena te çekî mirazên, ma xo bî tesîr bike yanî. Ma teşekkür kên TRT Kurdî artı Bigêr Bivîn program. Teyna qehweyon de nê, keyon de zî program rê eleqe zaf bi. Keyneka qijkeka ke programo zazakî seyr kerdîn, pê şîrinîya xo muzîko şov rê îştîrak kerd. Programî Bigêr Bivîn her çarşeme şond saet 9 de, pazar zî saet 5:30 de Ajansa Zazakî ra dima neşir beno.